Media Services. Setting a microphone ikapokee. Kabako. Laila boy. Laila. Wewe yeye. Listen. Kenjo kela koke kasoro. Kasoro. Ekatukamuza kasoro. Kaita magaro kama kasoro. Wewe mwao. Nakaba sana kando jinga. Nekakumanenka bisinga. Wait, wait. Musoka mwekubile kungalo mwana okutuwagira all the time. The economy majeka akuti. Another problem. Tulikutamani Diana. Jagalan kwangu yile kaso mtimo. Jikube. La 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 le. La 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 le. Wala kama mwao. Jagala tuwenga bana bantu. Mongela mtuwe. Mongela mtuwe. Ba pulo. Monye. Another problem. Amenye mumne wakuloti nyo. Bebe pakunde ku. Muza ni akona. Bebe pakunde ku. Kili mubi kunde ku. Wacha soke no. Hivi se. Wala. One more time, we got us. 2 times they both fired. 3 times everybody else. And now, another problem. Kabako,
the problem is here. You are aware? You are affected by the problem. I'm in town. Don't get too scared. They call me Kabako Majeka Kuchi. But boy, but baby, but mommy, but daddy, they call me another motherfucking problem. So DJ. Wagaliza nabana bakolera nabo tebakwagaliza obakula abasanyuka nnyo songa munda akalulusikalira abo butayagaliza kati aba mikisa bagisulika olaboti banyuma Kabako abantu batabaliki wama yensen pulo mwekubire ku bugalo okubeera nga mubeera ku problemu gye mulaba mwe mwafuna ekizibu. I'm here because of you guys. I'm here because you make me happy too. Ate na mwine ebyeddaludalu munda muli lwakusirika. So DJ, another problem. Kabako in this. Bawuli abikunyumira gamba eba bikuyingidde gamba sadije abantu bayombauna bulungi wama what you say olimba nawe fikisojimanyi nawe mama abatulabe wakae mukuleseka mukuleyaka ulia onomyanya mwana kweze another problem.
eyo gatwayitayo dda. Kati tuli eno naye aliko ebyana byebyula ne sirimu twamuwona. Wanji tukubane mujahida kati tusambalanga sawa togera naba Uganda yafuuka njira twayinza kyomboka nzijayo nzijayo walwansobola abo bambala sibakiba masalwadiyo ekampija wano ojjukira Bobi Wine mutabani we yakulira amajeno ogamba wakabiri kola batimanyamidwa yakwewatu wange sabo mukazi akuliridde yazimba mwankole yawuna nti shiba alabika yafumbirwa okimanyi mutulira ebukubibye sibatulaba kati wajja ekisagamba mwesi mutu ekisowulidde gano mazima tuli ku bibye Stefania Chakala ku Tarvan biwuduzu naki sonike mbatwale mu spidi mbavugemu musokera ddala okwebaza mwebalenye kukungira music wa Uganda yonna gye muli mwebale nnyo mwebalire ddala. We are thankful, we are grateful. Nsima nnyo era nebaza nnyo byonna bye mukola. DJ bwe nsanga abantu nga bano onyamba n'ompa gye nayita bya miziki nkuba mu bukyali bwange obwo wamwanga mwana kowatimanyumirwa ajese greetings everyone. You are my brother. Sobola kwerabira nina bekoneramu nina bebeleramu nina bambeleramu nina baweleramu sodije
Congo baidi ya Kampala na hatuka Busingo Weso Jackie Bachani bamusuza Bamudula nula kajatabu sana miko Tuikuchakala wali kuwewe Tipiachi Onyaka seli embeto Yaguwesha Ajeza wote kikombi Yagari Onananaga no koma mojina Owa seko Yagabatia Ebyana biri nanane Birabe biri kumae Tuli kutabani mun Banaye tuli nanane Tuli kubiblesi Wano ewa Kabaka Tusengine wano Wane mulange mengo Mwenja kuhulire nongo Mwenja jiulire anyo Tukola watu timatwale musipidi Bavuke Batwale Bavuke mu Wama bavukile muka spidi batwale Amenye emeeza nga